Tá me an seo I lárionad an droichead, áit bhfuil an ceathrú féle scanán na hÉireann Mheiriceá Leideanach déag faoi lán seol. Lomsa tá an fearrtaobh hiarda Tadhg-H264 MOV. A haig, cén fáir thugraigh tú an éile a bhunú? Bhí an garscanán muralistas déanta ag muireann de bara. Is gan an athóir í ó bailíocht lia, gaeilge líofacha, agus ní raibh éon áid chun haspáint. Agus dúirt mi le go raibh sim faoi lethe gom I cuasaí scannaíochta agus bhí an smuoineh sima gom riamh a dúirt mi le ba í an spreagad an céad féile. Céir díad na príomh sprochanna atá go bhfuil leis an bhéile? An nasca dhéanamh idir an tír seo agus Mheiriceá Leideanach, agus déanamid sin tríd na garscanáin agus na chláracha feisnéise. So chuireann sé lundar me crí gach bliain nuair a thugam garscanán nó chlár feisnéis as an tír seo ag plé le Mheiriceá Leideanach. Ach ag an am céine chuireann sé sin leis na garscanáin ó na tíre éagsúla agus tá éagsúlaach dá an rís im líana leis na tíre Venezuela, an Cologne, Peru, an Argentín, an Chile, an Brazil, na tíortha go léir, so tá éagsúlaach dá ní amháin leis na scanáin ach na tíre agus na stúraitheoirí ag dul leis na scanáin siúd. An bhfuil sim persanta faoi lethe gotsa I Mheiriceá Leideanach? Na cíantó hen nuair a bhíos ag freistal ar an meánscoil ba an Spáin sa bhí ging sa scoil siúd. Agus bhíos ag éisiú le Radio Nacional de España, agus de réir a chéile, bhí sima gom faoi le I cuasaí an gitar clásicach ach ní amháin é sin ach an na cuasaí scannaíochta freisin. Agus de tháinig mé an mórrain Mheiriceá Leideanach de réir a chéile freisin, agus bhís ag smaoineh is mórrain an spéisiúla sin tá Hugo Chavez is imethe slí na fíorne ach ag an am céine an Bolivarian process a bhí bunathe aige I Venezuela, tá Evo Morales I Bolivia, tá Korea, Ecuador, tá na tíre go léir ag gairí amachchanis agus níl an smacht ag na snáit aontaithe níos ar Mheiriceá Leideanach, so téim leis na scanáin chun an scéal sin a scapa. Tá fógus faoi le imlína ar Nicaragua. Cén fá ar roghnaíú an tír sin? Well, de bhíos an trá na cíantó hin agus is tír an bogtar fad é, ach ag an am céine tá meas ar daoine eile ar an tír agus im líana be gá scanán ann ceann ó Sosna agus ceann ó na stáit aontaithe. An ceann ó Sosna an tanimir Young Nicaraguan and Organised ag déanamh chuirsíos ar na card cumann in Nicaragua agus an príomhchathair Managua agus an dara ceann Dreaming Nicaragua ó na stáit aontaithe le Marcelo Buchan is scanán dríoch túl ar fad é. Agus nuair bhí an taspáint sa bailíocht lia, bhí ceithre scór duine ag freistal ar an taspáintas. Bhí an ihe plódathe agus bhí an atmosfér do crite ar an ihe sin. So chuir sé an maithas agus meas ar Nicaragua trídan an dá scanán siúd. Inis don písa níos mó faoin na mothúcán agus na téimi atá sna scanán? Bollam chuirsíos a dhéanamh ar an scanáin ag chuircréocht leis an féile imlíana Palestine in the south. So is as an tile an chlár feisnéis sin déanta ag Anna Marie Hurtado. Buineann an scéal leis an titimamach san Iraq agus nuair a chuir na stáit aontaithe únsaí ar Iraq ag I ré Saddam Hussein agus bhí an tíreaníoch sin bunos ciúin, so bégan den na daoine na Palestínig a rúgag agus a tógag in Iraq, bhí siad an bhí cuasaí ag gairí an dain séireach dóibh, agus na daoine I lecaléire I tuile de thug siad cuire dóibh, tacht agus bheith ina cónaí howlan sin, agus sin an a chuimar ar an scéal agus scéal an dóchas ar fad é agus scanán iontu chun críocha chur ar an féile. Cén cosúlachtaí éiceann tú idir Mheiriceá Leideanach agus Tuaisceart Éireann? Well, tá an Gaeilge ag bora agus ag an am céine tá na Tadhg-H264 ag bora freisin insna Americas mar fós tá an Spáinis an lára cosúil leis an béarlann seo ach tá na Tadhg-H264 ag bora freisin mar hampla cúpla bliain ó hin bhí chlár feisnéis iontu dar benam La Voz Mapuche. Agus san chlár feisnéis sin bhí an Mapuche stigán
agus cúpla uair san Clárfest Nation bhí an cultúr agus tradiisiún agus an factis ach go rialta bhí siad rá chaimid ar tanga dúchas a cumad agus éaspraga amach agus bora a dhéanamh ar tanga dúchas. So sin é agus an scéal céanann se bil ferriste an Gaelgatá sé beobríomhar.